yang selalu melatih badannya berzikir, awak peranan ajah berzikir, maka tanah pun hormat. Makhluk-makhluk di dalam tanah hormat, ndeq semben yaq teganggu gugat. Berembe kinges, berembe kegagah, bilang minggu lalo jok salon, lalo smoothing, lalo rebonding, lalo glowing, lalo shopping, bilang minggu pesen skincare. Parfum ndeq mele kalah, parfum saq kelas sekeq, parfum saq mahal, laguq lamun wah mate, maka solehah itu adalah orang yang akan diberikan nikmat oleh Allah dunia sampai akhirat. Laguq nyalaq, napi siq nyalaq? Lima macem isiq penyebab. Pertama, al-qana'atu bil jahli. Dengan seno wah merase cukup. Dengan seno wah merase puas. Ndeq mele ngaji. Ndeq mele pacu. Aneh, lamun ku wah sembahyang, jaq. Nyandang. Aneh, wah toaq ku wah. Nyandang. Pokok saq wah gaweq sembahyang senu. Nyandang wah. Tiwas noh neneq gula erot. Menantu, mentoaq. Sampai dalam kubur, ande yaq teketuan siq Mungkar Nakir. Wa man ikhwanuki, eh, nakake, sai semetonde leq dunie? Muslimun, muslimat, mukminun, mukminat. Selapuq anu Mungkar Nakir. Pacu, pacu. Nu ipar. Dia bekewaq kah sampai mati. Aronia dia demen. Wah, betendengan. Kubur isiq para tuan guru. Tasamuh. Jamaah pengantar jenazah. Maapan run dose salaq almarhum atau almarhumah niki nggih. Nggih, uni. Laguq saq hadir leq kubur, hanya araq masalah, nggih, bedare. Saq ndeq besapaan, kance ndeq bekewaqan, momot, meroq, to leq bale, tirem. Ndeq dengah, ndeq wah kene nggih. Selame ndeq neman poros peres, ndeq neman teredean, temaapan ruan dose salaq. Isiq dengan saq kance bermasalah tetep yaq dait masalah, tetep yaq dait sikse. Naudzubillah. Nah, ie ampoq silaturahim. Silatun artinya sambung. Silatun artinya tali, sambung tali. Rahimi artinya kasih sayang Allah. Ande te iniq nyambung kasih sayang Allah, ie ampoq te iniq tedemen tican rahmat isiq Allah, lamun dengan bekewaqan, lamun dengan bedemenan, saling tanjaq, mane-mane tanjaq pelecing, tanjaq kelor, lamun kelaq empaq manok teduk-teduk. Mule ie ntan ite, papah manok bebek jaq kelaqn sepi. Papan kelor kelaqn pidato, sai mele nyebur. Bagian bat. Bagian muncan semparu jaq dengan tao doang jok tetangge. Pade doang. Astagfirullah. Seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernama Muaz bin Jabal. Pada suatu ketika beliau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, akhbirni an qaulillahi ta'ala, yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Nunasan Rasulullah. Coba ceritaan dewek. Coba jelasan ruen maknen firman Allah, manik Deside Allah saq araq leq dalem Al-Qur'an, saq muni kene, "Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Pada hari kiamat kelak, ketika malaikat Israfil diperintahkan oleh Allah untuk meniup trompet sangkakala, maka berbondong-bondong manusia muncul bangkit dari kubur masing-masing. Demen ures, demen wah toes, demen wah bangkit leman kubur pelungguh tiang masing-masing, maka boyaq te barisan, boyaq te golongan, boyaq te kance. Kenyeke te leq bawon dunie. Sai kance bedemenan, ye kance. Sai kance tengaji, piaq barisan. Sai demen solat berjamaah, ye bareng. Sai girang besedekah, ye boyaq batur. Tanpa diperintah lampaqan diriq. Demen tetaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isiq sahabat. Napi pengandike Rasulullah? "Ya Muaz, saq muq ketuan baruq enu Muaz, an amrin azim, suatu perkara yang sangat pelik, dahsyat, seru, muserem." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakia. Napi kenen bakia? Nangis. Hatta ibtallat thiyabuhu bi dumu'i ainaihi. Ngelek kai penenteng sampen basaq kuace Rasulullah. Jubah Rasulullah. Nangis. Tunasan Rasulullah, "Kembeq de nangis?" Base Muaz bin Jabal. "Periak isiq umatku. Sengaq ie doe, anden kendeq bae salah sopoq umatku yang akan menerima sikse. Aku tidak mau, aku tidak rela sopoq jamaah Semparu yaq tame nerake. Berembe entan ngaji tepiaqan taoq takaq, to taoq tecongkok." Al-awwalu, kata Rasulullah, yuhsyaruna min kuburihim, laisa lahum yadan wala rijlan. Eraq! Bebaris sopoq barisan, sopoq golongan, ndeq bedoe ime, ndeq bedoe nae. Berembe jari potongan? Ketimunan base ite. Berjuta-juta orang bebaris. Boyaq barisan masing-masing. Ndeq bedoe ime, ndeq bedoe nae. Ie sin tangis, ya Rasulullah. Siapakah mereka itu? Datang suara min qibalir rahmat, suara Allah Ta'ala. Apa kata suara niki? Haula'i yu'zunal jiran. Fahadza jazauhum wa masiruhum ilan nar. Hei, umat manusia, inilah balasan dengan saq ndeq beketaonan atau dengan saq ndeq bekedemenan kance tetangge deket bale. Mangkin toaq ndeq bedemenan, toaq pade toaq. Muq nembe warisi anak jari milu ndeq bedemenan. Inaq amaq ndeq bedemenan, anak ndeq bedemenan, menantu milu ndeq demen, bai baloq milu ndeq demen, jangke toaq ndeq mele saling engat. Milu jaq pade ngaji, laguq papan besalam kance bater, nie bejulu, nie lengkoq uleq. Bedait leq gang, aruan tan tame jok balen dengan, puraq-puraq kene salamualaikum. Orang-orang yang tidak patuh kance deket bale tetangge, maka eraq ndeq bedoe ime, ndeq bedoe nae. Fahadza jazauhum, ini ruen balasan mereka. Wa masiruhum, meni ruen potongan mereka. Ilan nar, tame nerake. Halo? Halo? I love you. Wasani, kata Rasulullah, yuhsyaruna min kuburihim, dibangkitkan dari kubur mereka, wa butunuhum kal jibal, tian mereka niki baraq kebele gunung. Ures leman kubur, bangkit leman kubur, boyaq barisan masing-masing, berjuta-juta orang bebaris, tian baraq kebele gunung. Mamlu'atan minal hayyati wal aqarib mislul bidal. Tian saq beleq niki, ie penoq isi ulah kance tengeru, ulah niki baraq kebeleq jaran, tengeru baraq kebeleq sampi. Ie penoq isi tian, isi binatang-binatang niki. Apa pekerjaan? Napi ruen pegawean leq dunie? Dateng suare bebaraq. Haula'i yamna'una zakata, dengan saq uwah mele bejekat. Ngerampek ndeq mele bejekat, makaq-makaq bejekat, boyaqan saq kelepeng-kelepeng. Bedoen usahe, bedoen toko, bedoen warung kios, berhasil, sukses, lueq untung, lueq bati, laguq ndeq nuah bejekat. Muq ite bedoen awak, tican isiq Neneq, laguq ndeq nuah pade jekatan awak. Rasulullah bebase, "Addu zakata abdanikum bila ilaha illallah." Eh, umat kaku nine mame, kodeq beleq toaq kanak, dendeq lupaq jekatan awak. Napi side bejekat awak seniki? Awak tejekatan isiq zikir saq muni kene la ilaha illallah. Andeq niniq tao zikir awak perane pelungguh tiang. Kendeq sekedar biwih doang paseh kene la ilaha illallah. Awak andeq tetenaq berzikir. Lamun awak tenaq berzikir, tajah berzikir, terimaq ilmu zikir, ie saq ndeq tedait isiq bais. Telu jelo baq awak. Pituq jelo sugul bais. Siwaq jelo ngempok awak. Ndeqman tame kubur, wah teponggoq jok masjid doang, wah mereos ambun. Halo? Halo? Kembeq sepi? Orang-orang yang selalu melatih badannya berzikir, awak peranen ajah berzikir, maka tanah pun hormat. Makhluk-makhluk di dalam tanah hormat, ndeq semben yaq teganggu gugat. Berembe kinges, berembe kegagah, bilang minggu lalo jok salon, lalo smoothing, lalo rebonding, lalo glowing, lalo shopping. Bilang minggu pesen skincare. Parfum ndeq mele kalah, parfum saq kelas sekeq, parfum saq mahal, laguq lamun wah mate, maka bais dateng. Berembe entan ande saq ndeq bais awak niki lamun wah mate? Addu zakata abdanikum bila ilaha illallah. Jekatan awak isiq kalimah la ilaha illallah. Berembe entan? Ya, mpok tesuruq guru ah. Ndeq molah. Basen Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Ande ndeq gare lima perkare saq mauq pade gawe badeq-badeq selapuq jari dengan soleh. Nine mame jari dengan soleh, solehah. Dengan soleh, solehah itu adalah orang yang akan diberikan nikmat oleh Allah dunia sampai akhirat. Laguq nyalaq. Napi siq nyalaq? Lima macem isiq penyebab. Pertame, al-qana'atu bil jahli. Dengan seno wah merase cukup. Dengan seno wah merase puas. Ndeq mele ngaji. Ndeq mele pacu. Aneh, lamun ku wah sembahyang, jaq. Nyandang. Aneh, wah toaq ku wah. Nyandang. Pokok saq wah gaweq sembahyang senu. Nyandang wah. Tiwas noh neneq gulaq erot. Tiwas noh kusir entun taeq. Inilah yang disebut dengan orang yang merasa puas dengan kebodohan. Orang yang merasa cukup isiq amal ibadah. Walahal pelungguh tiang nenten man wikan bahwa apakah amal ibadah ite teterima atau ndeq. Base laun alamu alam. Bin tao kene Allahu a'lam. Ngaji, ya ngaji. Terus ngaji ke dia. Laguq, toq muri taq boyaq tembok. Ande sekembe, molah betelosor. Deme lah betelosor, tirem. Terus ngempet telor. Uleq-uleq dengan wah bubar. Nah, Ie kene niki, makaq-makaq saq aran ngaji. Mauq de pahale, mauq de pahale tokol. Mauq de pahale tirem, mauq de pahale ngepet telor. Laguq ilmu ndaraq mauq. Ande saq tao gamaq ngaji setelah ngaji. Halo? Lanjut. La ilaha illallah. Ye ampoq tesuruq jok kanan, ampoq jok kiri, andeqn bergerak awak seni. La ilaha illallah. Masih teberempok batur jok kanan, ite jok kiri. Lebih parah malik baraq basen dengan toaq, lamun masih zikir baraq misal sampi saq batah kentoq, mipit. Berarti dengan senu ndeqman kaji ilmu zikir. Halo? Nah. afdalul ibadi indallahi darajatan adz-dzakirunallaha katsira. Saq paling afdal hamba, paling mulie panjak, paling solah dengan, paling seneng panjak di sisi Allah, diberikan derajat yang sangat tinggi. Siapakah mereka? Adz-dzakirunallaha katsira, dengan saq genen berzikir. Dengan saq rajin berzikir. Dengan saq gali ilmu zikir. La ilaha, mbe taoq tokol, mbe taoq tokol kalimah seno. Ye ampoq tesuruq tirem. Ni ite melong dalem zikir. La ilaha illallah. Biwih dengan siq perhatian, ulun dengan muq tepedasan. Aran dengan kurang gigi, jeneng lain ruen entan zikir. La ilaha. Waduh, tejari. Ndeqman tao zikir. Perhatikan. Niki andang niki. La, coba. La. Beda tokol. Biwih. Biwih. Ilaha, coba. Ilaha. Irung. Illa. Coba. Illa. Ketok. Allah. Allah. Tirem. La ilaha illallah. Aneh no. Ben besilaq. Lamun ie kadu ibadah, ie kadu sembahyang, ie kadu tepirem, ie kadu temate, dakhalal jannah, dijamin tame surge. Hah? Andeq saq dendeq tehukumin sampi batah kentok. Ye kembeq? Sengaq to taoq rahasie ketue malaekat, kepala malaekat yang empat, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ye kepale malaekat, ye ketue malaekat. Saq aran kepale malaekat, mbe taoq ape ye aran kepale? Mbe taoq kepale sene? Jibril, istananya di mulut. Onyaq-onyaq, ye ampoq tesuruq sunat sikat. Kembeq andeq saq sugul adalah kalimah-kalimah suci, bace Quran, bace sholawat, bace zikir, andeq solah sugul, solah taoq sugul. Ni sebulan-bulan di luah sikat. Ambun baraq telabah. Pinter, ah. Makomnya adalah malaikat Jibril. Tugas malaikat Jibril adalah menyampaikan wahyu. Kedua, malaikat Israfil. Tiup trompet, tugas malaikat Israfil. Muq berembe ruen trompet, senu, ndeq tuah tao bayangan. Apakah trompet ulang tahun? Pret, prot, ndeq tao. Mbe taoq istana nang malaikat Israfil saq tiup trompet? Niki leq erong, niki leq irung, niki leq idung. Mbe trompet? Ni wah. Ndeq nape saq eraq doang. Ndeq nape saq jelo kiamat. Leq dunie taoq mepraktikan. Laguq ie ampoq ndeq dengan saq sesak napas, ndeqman dait zikir napas. Obaq ndait zikir napas, berhenti jeraq ie, sah ie, base lagu. Sah sesah. Halo? Lemaq, yauma yum. Bukan. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Biwih ndeq tao ngeraos. Elaq wah keras kocoq. Ndeq tao kene la ilaha illallah. Sengaq ndeq wah boyaq ilmu zikir. Ndeq wah rajin ngaji. Maka-maka ngaji. Tuh, lekebok dalam serangga. Oh, Pak, papa saq ngaji, muri saq topal. Papa saq sebagi PKH, paling dulu. Banian ndeq betakila. Banian ndeq nase buaq kambing bukaq. Maka-maka buaq takol kelambi salah intamaq. Lueq. Ane makaken nyengkel penyusu anak. Gopoh keni bae. Wah, mauq nomor keni. Mah. Lalu jok tu, jok kantor desa baik kek. Mah, beng semame. Gopoh belai. Numpalan buaq tangkong ni. Iya, cinta, Mak. Maka-maka dateng balik ke kantor kepala desa, nah kakak kesolah buaq tangkong. Misal. Misal. Nandu ruen isiq peperangan dunie. Sementare saq bilang Minggu, bilang jelo Ahad, bian-bian, inilah warisan Rasulullah. Ye warisan akhirat, sai saq paling julun tokol, melinggih, melungguh, ye paling julun nerimaq warisan lemaq. Saq muri-muri jaq murian. Saq tirem-tirem jaq murian. Kadang ini tecoret. Bisa. Araq malik niki, Bapak, bagian lauq. Wah, sakit penenteng operasi katarak. Mame. Ah, sehat, wah, tebukaq ruen. Senter si dokter. Oh, normal, alhamdulillah. Mun netes si dokter itu, base lauq kadu. Pire iaq? Edaq iku dokter. Berarti ndeq nyerioq. Astagfirullah. Malik ke senter penenteng. Normal, masih naq side jahit alat. Semua malik coba tes. Pire iaq? Sepi iku dokter. Edaq iku. Mase naq salaq alat. Sang ye ngakalan badeq pasien. Coba netes. Iaq berembe? Uli. Iaq berembe? Ape uni pasien? Nah, meres niku. Lamun niku jaq meres, dokter ni. Toleq pasien eta. Astagfirullah. La ilaha illallah. La. Betaon. Ilaha illa Allah. Tetauq saq saq empat niki isiq empat ketue malaekat. Jibrail, Israfil, Pedasar. Niki ilmu rahasie, laguq ande saq iniq araq side berindang. Jadi semata-mata datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Mikail, mbe taoq istane, mbe taoq tokol, melinggih, melungguh. Apa tugas malaikat Mikail? Membagi rezeki, mengatur rezeki, menyampaikan rezeki. Yang keempat, malaikat maut, malaikat Izrail, pencabut nyawa, mbe taoq istane. Mata, bahasa Indonesia. Mata, bahasa Arab. Bahasa Semparu, mate. Lamun wah tantu kelambut, mate. Sai tukang nantu? Malaikat maut. Halo? Lanjut. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, inaq, amaq, mamiq, tuaq, saiq, adiq, kakaq, semeton jarin tiang rahimakumullah. Nenten naraq entan tiaq rugi lamun te iniq genem ngaji. Addu zakata abdanikum biqauli la. Aneh pade bayah zakat, zakat tan awak. Napi siq zakat tan awak? Zikir. Lamun bau zikir, 70.000. Lamun bau. Kredit seno. Napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah sab'ina alfa marrah, bari'a minan nar." Sai-sai mampu zikiran diriqne 70.000, 70.000 dijamin bebas leman sikse api nerake. Ie dasar ampun araq istilah nyeribu. Sai yaq keseribuan, pedare-pedare almarhum wal marhumah. Maeh, ande naraq keluarge jarin, inaq, amaq, papuq, baloq, tebus. Lamun tiang roah leq bale, ndeq semaiq 2-3 jute. Tamaq amal leq majelis taklim niki, pire saq ikhlas, ande naraq isi temeriri atep, yaq tezikiran. Kance pire niki, 70, pade-pade 1.000. Maka, selamatlah almarhum wal marhumah. Yurfa'u azabul amwati bidu'ail ahya'i. Diangkat siksa orang yang sudah meninggal sarah sebab doa pelungguh tiang saq masih irup. Apalagi dengan zikir. Zikir paling hebat. Zikir paling sakti. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha wa biha nub'atsu, insyaallahu ta'ala minal aminin. Aman kenen aminin. Selamet lamun kadu zikir. Laqqinu mautakum bi la ilaha illallah. Coba talkinan lamun pade mate isiq kalimat la ilaha illallah. Ya ampun, ite lamun dengan sekarat tuntun. Tuntun. La ilaha illallah. Inaq, bace la ilaha illallah. Amaq, coba bace la ilaha illallah. Ite lemaq tetuntun. Lamun tetaoken, lueq dengan sekarat elaq doang ngontik. Ape kire celet laeq? Loh, kan sampun tiang cerita. Matan nasu ala ma ya'isyu bihi. Mate sopoq manusie tergantung kedemenan, Bapak. Tergantung kedemenan, laeq irup. Muaraq telu empat kali tebace Yasin dan tutuq-tutuq, mate leman niniq. Imun semeni-meni kanyang. Kepeng mele tiaq uni, putih jaman kepeng, mungkokeh. Tasbih jage girang zikir, tepungoqan tasbih, okah malik. Oke. Ndot julu ndot basen kiai. Ape yaq kedemenan semamaq melaeq naq kake? Oh, aoq uni. Ndeq kesemal sebut. Oh, sugun, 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 sugun. Maka-maka tame senine tebukaqan. Entah geneq nendaluq bapak, masih demen. Ah, engkah tao. Nu, katuan masih demen. Ndeq jaq ngerokok laguq motor. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Lamun tekirang ngaji, insya Allah. Nah, iye penokolan. Ndeqman Muhammadur Rasul, "Man ata bi mal'il ardi khati'ah." Sai ponggoq dose baraq kebeleq dunie eraq. Baraq dunie niki kebeleq dose mun ponggoq. Ghafarallahu lahu, Allah ampuni dose dengan senu. Ba'da ayyaqula, setelah dia mengucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur. Andeq dait penokolan, andeq dait pengawihan. Bapak Ibu, terakhir, orang yang tidak diberikan melihat wajah Rasulullah adalah orang yang ketika diucap nama Nabi kita, Nabi Muhammad, namun mereka tidak membaca sholawat. Itulah yang tidak dicalet. Tidak dicalet besok melihat Rasulullah. Jangankan wajah Rasulullah, wajah para alim ulama. Pandang wajah ulama, pandang wajah tuan guru yang gagah perkasa dan laris manis. Misalnya, itu khairul laka, lebih baik bagimu. An tasaddaqa, side pade besedekah, fi sabilillah, bimi'ati farasin, 100 ekor jaran, 100 ekor sampi. Ye siq besedekah jok dengan fakir miskin, fi sabilillah, belian pahale sekedar pedasan wajah tuan. Pedas, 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 pedas. Apalagi dibejong. Ape jage? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan tatma'innu biha qulubana wa tanfa'u biha ulumana wa taqdi biha hawaijana hawaijad dunya wal akhirah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ftah alaina ya Allah abwabal maghfirah. Ya Allah, bukaan kami selapuq saq hadir jelo niki pintu ampunan, ya Allah. Ampuni dose salaq kami saq hadir jelo niki, ya Allah. Timaq yaq kereng ngaji, kereng pacu ibadah, laguq masih penoq dose, ya Allah. Kodeq beleq sengaje, ndeq sengaje selame kami irup, ya Allah. Ampuni dose salaq inaq amaq kami, ya Allah. Nyesel lalo kendeq wah peseneng inaq amaq kami. Nyesel kendeq wah beng ate angen bahagie. Leman irup sampe ntoaq, sampe tame kubur kaye inaq amaq kami, ya Allah. Kereng inget entan saq semprak, inget entan saq wah sempataq, inget entan saq wah pejar, inget entan saq wah akalan inaq amaq kami, ya Allah. Laguq inaq amaq kami sabar. Ampuni dose salaq mereka. Andaikan mereka sudah meninggal, ya Allah, jadikanlah kubur mereka raudhah min riyadil jannah. Ampuni dose salaq guru-guru kami, ya Allah. Tuan guru, tuan guru kami, ya Allah. Ampuni dose salaq keluarge jari kami, ya Allah. Kereng lalo besiaq kance semamaq kami, ya Allah. Sempataq semamaq kami, ya Allah. Ndeq pati, ndeq sadu semamaq. Karang lalo bedose salaq tipaq senine anak jari kami, ya Allah. Ampuni mereka semua, ya Allah. Ampuni dosa salah orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kami. Saq solah ati angen tipaq kami. Menu juaq ampuni dosa salah dengan saq lengi angen, bayoq angen tipaq kami, ya Allah. Ampuni jamaah saq girang beramal bersedekah leq Majelis Taklim Ulil Albab niki, ya Allah. Ya Qadiyal Hajat, kabulkan hajat niat kami, ya Allah. Iftah alaina, ya Allah, abwabal barakah. Ican berkah hirup kami, ya Allah. Andaikan roh kami dicabut oleh malaikat maut, kami berdoa, ya Allah, ketika roh kami keluar dari jasad, mampu mengucap kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ican berkah kesehatan kami, ya Allah. Ican berkah ilmu kami, ya Allah. Ican berkah rezeki kami, ya Allah. Ican berkah amal ibadah kami, ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Amin, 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 ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.